Yaw yaw ad tnezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Yaw yaw ad teẓrem zgan dima d čaqlala. Yaw yaw ad tnezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Yaw yaw ad teẓrem zgan dima d čaqlala. Yenɣa-yaɣ ccwal akk ad Ṛebbi ǧǧet-aɣ tranquille. Mḥend iḥemmel Hniya, yettawi lewhi s wallen, iɛuss igenni lqaɛa, ulac anwa i s-izemren. Ulac anwa i s-izemren. Mhenna yakk d Ḥlima, yezga ccwal gar-asen, dirunjin akk lḥuma, ṣṣbeḥ meddi d ibagaren. Yaw yaw ad tnezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Yaw yaw ad teẓrem zgan dima d čaqlala. Čaqlala! Amer ken-isɛid Ṛebbi, ad teqqimem tranquille, neɛya deg-wen akk ad Ṛebbi, wah, wah. Lḥusin akurduni, taxeddam klasiti, ttrusu aṭabelyi, iɛuss akk akartyi. Iɛuss akk akartyi. Ḥuda tezga deg uxxam, tɛuss tbeddel fell-as, ttɛenni la tessaram, ncallah ad tecbu tizya-s. Imi mliḥ, ad yaḥur yal ala. Yaw yaw ad tnezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Yaw yaw ad teẓrem zgan dima d čaqlala. Mḥend uccen. Tixer kan, tixer a Mḥend. Mḥiḥi d tubbit i yebɣa, ssrem ad myezwaǧen, xeddim-is d isefra, terṣa tayri gar-asen. Ad tezweǧ tubbit. I nessaram d lewqam, am ass-a tefju fell-as, i tebɣuḍ ɣezzifeḍ a ṭṭlam, uleqrar ad yali wass. Ad yali wass, ncallah. Yaw yaw ad tnezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Yaw yaw ad teẓrem zgan dima d čaqlala. Yaw yaw ad tnezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Yaw yaw ad teẓrem zgan dima d čaqlala. Čaqlala! Ha, twalaḍ a Mimi acu i yeḍran d baba-k? Twalaḍ d acu i texdem yemma-k? Ha? Gma tekker d la vaisselle, gma tekker d ijeqduren, gma tekker d nettoyage, a mmi ɛzizen. Twalaḍ amek i texdem? Nniɣ-ak a ɛzizen, ḥader teḍru akka i teḍra. Nniɣ-ak, nniɣ-ak a mmi. Ḥrec, cɛel allen-ik. Akka a mmi. Yerbeḥ, yerbeḥ a baba. Akka a mmi. Ḥlima yettajiqan. Lebṣel win qerriḥen, ḍebsin iṭṭerḍiqen, Ḥlima mi ṭerkwiyen, a yemma yemma, Ḥlima mi ṭerkwiyen, a yemma yemma. Ad tessefruyeḍ, Allah ibarek. Ad sɛeddiɣ lweqt a Ḥlima. Ad sɛeddiḍ lweqt? Si ṣṣbeḥ ar tura werɛad i ten-tekfiḍ. Ara xedmeɣ kan s leɛqel-iw, tazmert-iw kan a Ḥlima. Amek tazmert-ik akka-agi? Ḥder ḥna ur ffiɣen ara, ha? Awa, ssardeɣ-ten akken iwata. Ima tɛeṭṭleḍ si ṣṣbeḥ. Ɛeṭṭleɣ mi as-sizdigeɣ nekkini a Ḥlima. Ihi, lxeḍra-nni ur tt-teqcreḍ ara. S leɛqel ad fakeɣ tura la vaisselle, ad ɛeddiɣ lxeḍra, ɛni. Ima iruḥ lḥal, i melmi ara yeww lqut-agi? Teẓriḍ. D lawan, d lawan ad waliɣ lfilm-nni i d-yettɛeddayen lawan-agi. Wali-t. Lumeɛna, ḥader, ḥader, ḥader ad yekfu lfilm-agi, ad d-uɣaleɣ ad d-afeɣ ur tessewjdeḍ ara acemmek. Xaṭi, xaṭi, a Ḥlima, ur ttagad acemma ara. Wali lfilm, ma yekfu lfilm, ɛawed-as i wayeḍ. Aha, tɛawed ɣer wayeḍ, mi yekfa wagi, ad d-ruḥeɣ, lukan ad d-afeɣ ur yewjid ara kullec, atan telzem-iyi tkeffart tameqqrant. Ar d ad tenseḍ kečč akked wuccanen ass-agi. Ya Ṛṛeḥman Ṛṛaḥim, ur ttagad ur kcem ara aɣbel, ala deg uxxam llan wuccanen. Ruḥ kan a Ḥlima, ruḥ, ruḥ kan, ruḥ. Awal d win umi tesliḍ. Ruḥ kan a Ḥlima, ɣas ɣzi leɛmer-im, ncallah. Wexxer yakan zdat walli. Wexxer yakan zdat walli. Wexxer yakan tessufrim-iyi. Wexxer yakan, wexxer yakan tessufrim-iyi. Tenɣam-iyi, tenɣam-iyi, tessufrim-iyi. Tefkam-iyi tiɣrit. Acu txedmeḍ akka ufrijidar? Ana a yemma yerna-d apṛubam-is ufrijidir. 50 melyan i txellṣeɣ ufrijidir-agi. Atan yexṣer yerna amek ara xedmeɣ? Ha? Tettaḍsa! Acu? Acu txedmeḍ ufrijidir? Lḥut syagi, ur ẓerreɣ ara, lḥut syagi. Lḥut akkin. Kenwi d lexṣara akk asmi d-tlulem, ur rbiḥeɣ ara fell-awen. Am kenwi am yemma-twen. Ulac ṣṣut. Yesɛa ara ṣṣut ufrijidir. Ay a bit! Ay tbit tusiqa! Mselxir a Dda. Lɛeslama. Ça va, ur k-yuɣ wara? Dɣa yewwi-k-id Ṛebbi ḥwaǧeɣ. Anda akka tettedduḍ ur k-nettwali ara? Ah ya baba, waqila tkecmeḍ ɛemṛayen. Aql-i zdat-k, ha, ad tfimi, a taggur. Mačči d aqamum-nni-inek, fufa ttnadiɣ win ibanen. Ini-yi, d acu txeddmeḍ? Nekkini xeddmeɣ a baba. Ad keččini i d axeddam diɣen, ur ttbiniḍ ara. Allah ɣaleb, ur ken-ttwali ara. Nekkini ṣṣeḥ d axeddam. Ma keččini, d acu txeddmeḍ? D acu ad tessexdameḍ? Ini-yi-d ukud tleḥḥuḍ. Ad kkreɣ ṣṣbeḥ, tteffɣeɣ ttnadiɣ lxedma. Allah, Muḥemmed Rasulullah, mačči d ayen as-qqareɣ ay d-iqqar uqcic-agi. Bezzaf. Wali. Ad k-wteɣ. Twalaḍ, ad k-d-kkeɣ s yiwet n lbunya ar wanzaren-ik ar da, ar da d-ffɣen dagi. Yettkar ar igenni. Dayen a baba, dayen. Ad kkreɣ ṣṣbeḥ, ad sweɣ ayefki, ad ffɣeɣ ad xedmeɣ tubbit. Tubbit? Xas ur tettkemmil ara, yelli-s n Mhenna. Tesxelḍeḍ tubbit, lxedma. Acu k-yewwin ar tubbit? Tura fehmeɣ. A mmi, tura fehmeɣ lxedma-agi a xeddmeɣ. Ẓer acu ak-d-iniɣ. Kker zdat, ur k-ttwaliɣ ara, neɣ wallahi lɛaḍim ar d rẓeɣ d yemma-k, yemma-k, yemma-k. Ruḥ, ur d-tuɣaleḍ akk, tenna tura igerdan am igad-agi. Nekk yernu sya zeɛma ur ttṛebbiɣ ara akkagi. Mais Allah ɣaleb. Ẓriɣ, ur d yemma-s, yallah, mačči akk trebba-t akkagi. Acu la igerdan n tura? Ad yili Ṛebbi yid-neɣ s ibabaten. D aya ara d-iniɣ. Zeɛma sya ad ṛebbiɣ mi ulac. Ah, anaɣ a Ḥlima, anaɣ a Ḥlima. Ad k-lfeɣ am Ṛebbi a Ḥlima. Wasmi kem-uɣeɣ ur rbiḥeɣ. Ḥaca lmacakil am kemmi am arraw-iw. Nwiɣ d zzwaǧ n leḥlal. Ziɣ yuɣal zzwaǧ n leḥwal. Ayen a Ḥlima? Ssired, nettoyer, seyyeq. Ayen a Ḥlima? Ah? Ḥlima tuɣal d Mhenna, Mhenna yuɣal d Ḥlima. Akka, akka ay teḍra a Ḥlima. Aywa, ɛni sɛiɣ ara la parole deg uxxam-agi, neɣ? Kif xedmeɣ axxam-agi, non? Di tkuzint akka telliḍ. Tkuzint i lliɣ. Armi d tura i d-tufiḍ amkan i k-ilaqen swaswa. Yah, ccḍeḥ. Awah, ṣafi akka i Rebbi ččan iḍarren-nni. Nniɣ-ak, keččini, ass-n fi d-tluleḍ akken, i d-yeffeɣ wawal-nni yesɛa-d uɛebbuḍ leɛǧeb. Aha kan, aha kan, prépare-aneɣ-d acu ara nečč, aql-i lluẓeɣ. Rreẓ-iyi seg! Ay, d rruz i tṣebbuḍ, d ṭṭubb. Mačči d rruz. D acu i? Nniɣ-ak rreẓ neɣ ad k-rẓeɣ. Ur d-ihḍer tura kečč yid-k neɣ amek? Ad ssufɣem-iyi leɛqel kečč d yemma-k. Ad ssufɣem-iyi leɛqel. Ad tenɣem-iyi, ssufɣem-iyi leɛqel. Ya, wayma, wayma, wayma. Aga Rebbi d lxir, acu k-yuɣen da? Itban-d yebɣa yiwet. Akka sina. Yebɣa yiwet. Sani ara yekker, sani ara yekker? Yak d mmi. D mmi-k, i umbeɛd, imi d mmi-k dɣa, ad temmteḍ neɣ amek? Heddreɣ ara d mmi neɣ akersi. Acu n lehdur akka tesɛiḍ yid-s? Ad terwiḍ axxam-iw a yelli-s n Qader, ad terwiḍ. Ah, bab, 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 bab. Qader-agi d jeddi. A jeddi, lakin ad kkseɣ fell-ak jeddi-k-agi. Ha? Acu k-yuɣen tura? Tenɣiḍ-d ur k-in-sliɣ ara d acu kan theddreḍ akk di tkuzint. Mbeɛd ma heddreɣ di tkuzint, ayen i iqerḥen i d-nniɣ kan. Ay iqerḥen, ayen i k-iqerḥen ṣafi ay tebruḍ, tebɣiḍ ay tebruḍ. Brant akk tlawin-im, ad brant lgerdun-nni. Nniɣ-ak a lḥif-ik ma tzemreḍ ay tebruḍ. A terwiḍ axxam-iw a yelli-s n Qader, a terwiḍ axxam-iw. A lḥif-ik ma tzemreḍ ay tebruḍ. A lḥif-ik. Awi. Ad xedmeɣ ayen iɛejben, wagi d axxam-iw. Ula d nekk d axxam-iw. Nniɣ-am d axxam-iw wagi. D axxam-iw ula d nekk. Acku tqadr-iyi. Ayen umi tzemreḍ xdem. Ay, ad ddez, ddez, ddez mɛa. Xdem ayen i k-yehwan. Aya, ad takfeḍ yiwen, yiwen deg-s. Aya, aya, yiwen, yiwen. Aya. Awi-d tahlawt-nni tebɛeḍ. D'accord, d'accord, d'accord. Asa ur ttfakka ara. Ba, ba, ba. Aḥeqq Rebbi ar tekker. Nekk ad supportiɣ yemma, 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 yemma. Allô, oui. Ah? Nniɣ-ak ad ruḥeɣ umbeɛd ad xedmeɣ. Ad ruḥeɣ, ad ruḥeɣ. Dayen, ṣaḥ. Iyya, iyya, a Mhenni, iyya. Acu? Di leɛnaya-k, segmi tkecmeḍ s axxam, almi tura i d-teffɣeḍ. Acu ara xedmeɣ berra a Mḥend-iw, acimi ara d-ffɣeɣ, sɛiɣ lecɣal deg uxxam, qqimeɣ deg uxxam-iw, tranquille, acu ara tezziɣ nekkini di lḥuma neɣ di la cité, ɣef acu ara tezziɣ? Acu kan ad d-iniɣ yiwet n lḥaǧa, wala tini nkumaṣa ad nehder fell-as. Balak ad tɛiwdeḍ ad txedmeḍ tiqsiḍ-nni xedmeḍ akken. Fell-as, fell-as. Ad k-tqaymeɣ ɣer waḥed tura akka, ad tkemmleḍ ajeqḍur-nni i teǧǧiḍ. Ǧǧet taqcict ad d-tehder, a sidi. D acu i m-d-tenna yemma? Ad k-teqqar yemma, ṛwaḥ tura akka, tout de suite ad tkemmleḍ ajeqḍur-nni teǧǧiḍ akken. Hey! Acu i teqḍur-nni? Rẓen-as. Akka i d-tenna. Ad terẓem ajeqḍur-nni yerna. Aha! Teǧǧiḍ kra ur tessirdeḍ. Hey, hey, s axxam, addu. S axxam. S axxam. Lmizirya. Ad yili Rebbi yid-k. Ah, voilà, a Mḥend. Ad yili Rebbi yid-k. Ɣef acu tettaḍsaḍ a Mḥend, tagi l'universalité s qqaren medden. Mačči zzwaǧ wagi, d lǧenn i tuɣeḍ. Ah, tɣelṭeḍ a Mḥend, leḥsab-ik yeɣleḍ a Mḥend. Tagi qqaren-as l'universalité a Mḥend. Tameṭṭut d urgaz ilaq ad mɛawanen ixxamen-nsen, ma ssardeɣ taferciṭ neɣ taɣenjawt. Ur tengir ara ddunit a Mḥend. Qqaren-ak ixxamen daxel i selɣen. Ala kul yiwen yelha d uxxam-is. Ad yili Rebbi yid-k a Mhenna. Sani, sani ad tettazzaleḍ, sani, yeffeɣ-ik leɛqel. Nniɣ-am, dayen kan, d Ḥlima i yi-d-yessawlen. Ur ẓriɣ tcedha-yi neɣ tuḥwaǧ-iyi. Anda tedduḍ akka s lqahwa-yagi? Asamu lqahwa-yagi, Mḥend-iw, atan yeqqim i yiṭij. Ay arezg n wal, ay arezg n wal. Ṣafi ad teqqimeḍ dinni? Amek ihi? Ad teqqimeḍ ad tqeṣṣreḍ. Obligé. Anaɣ ay arezg n wal, kunwi meqqar d tayri yeṣfan. Nekk d tayri yeḥfan. Ruḥ tura. Si segmi yeffeɣ, ur d-yuɣal. Anef-as kan tura ad d-ikcem, anef-as. Anef-as kan. Anef-as kan. A yemma, anɛam, anɛam a Ḥlima, aceggɛeḍ-iyi tubbit, d lxir kan. Si segmi teffɣeḍ ur d-tuɣaleḍ ara. Anaɣ a Ḥlima, tenniḍ dayen, mi tfukkeḍ truḥeḍ, ruḥeɣ. Eh, meɛna tfukkeḍ ara. Amek akka ur fukkeɣ ara? I wigad-nni ur n-tessardeḍ ara. Ah, wigi kemmin i d-yernan a Ḥlima. Xaṭi, mi d-rniɣ ara din i llan. Ayen a Ḥlima, lbaṭel-agi tesɛeddaḍ fell-i, ɣef acu yeɛni? Ayen, ayen a Ḥlima, ur zmireɣ ad qqimeɣ d Mḥend, ur zmireɣ ad qqimeɣ d Lḥusin, d lbaṭel wagi a Ḥlima. Qqim d win i k-yehwan. Qqim d Mḥend, qqim d Lḥusin, d Qasi, d Busad, lumeɛna mi tfukkeḍ ccɣel, ffeɣ. Yah? Ah. Tḥemmleḍ-iyi, non? Non. Tessneḍ-iyi, non? Oui. D lḥub-im, non? Non. Ttɣiḍeɣ-kem, non? Oui. Ad ffɣeɣ, non? Non! Ihi ffɣeɣ, oui neɣ non? Ffɣeḍ, oui neɣ non? Ahat tezmi teffeɣ tameqqrant, ar das-in-rreɣ azekkṛun i tewwurt, ma tkecmeḍ. Dɣa nes kan anda akka ara teqqimeḍ, nes din. Iyyaw, iyyaw, ad tnezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Iyyaw, iyyaw, ad teẓrem zgan dima d čaqlala. Iyyaw, iyyaw, ad tnezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Iyyaw, iyyaw, ad teẓrem zgan dima d čaqlala. Nɣa-yaɣ ccwal akk ad Ṛebbi ǧǧet-aɣ tranquille. Mḥend iḥemmel Hniya, yettawi lewhi s wallen, iɛuss igenni lqaɛa, ulac anwa i s-izemren. Ulac wi s-izemren. Mhenna yakk d Ḥlima, yezga ccwal gar-asen, dirunjin akk lḥuma, ṣṣbeḥ meddi d ibagaren. Iyyaw, iyyaw, ad tnezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Iyyaw, iyyaw, ad teẓrem zgan dima d čaqlala. Čaqlala! Amer ken-isɛid Ṛebbi, ad ɣ-teqqimem tranquille, neɛya deg-wen akk ad Ṛebbi, wah, wah. Lḥusin akurduni, d axeddam deg la cité, yettrusu aṭabelyi, iɛuss akk akarṭyi. Iɛuss akk akarṭyi. Ḥuta tezga deg uxxam, tɛuss tbeddel fell-as, ttɛenni la tessaram, ncallah ad tecbu tizya-s. Mimiḥ, ad yaḥur yal. Iyyaw, iyyaw, ad tnezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Iyyaw, iyyaw, ad teẓrem zgan dima d čaqlala. Mḥend uccen. Tixer kan, tixer a Mḥend. Ḥiḥi d tubbit i yebɣa, ssnen ad myezwaǧen, xeddim-is d isefra, terṣa tayri gar-asen. Ad tezweǧ tubbit. I nessaram d lewqam, am ass-a tefju fell-as, i tebɣuḍ ɣezzifeḍ a ṭṭlam, uleqrar ad yali wass. Ad yali wass, ncallah. Iyyaw, iyyaw, ad tnezhem. tnezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Yaw, yaw ad teẓrem zgan dima d čaqlala. Yaw, yaw ad tnezhem taqsiṭ n Mḥend d Mhenna. Yaw, yaw ad teẓrem zgan